Dawısım barıp tur ma? Bárshe, bárshege assalawma áleykum, aǵayinler, salamatshılıq pa? Sál kórip turǵanıńızǵa quwanıshlıman. Búgin oyınlarımızdı baslaymız házir. Tak. Adamstıń qalay bolǵanın bilmeymiz. Túsinikli. Mınanday bolǵan eken ǵoy, ya? Чёткий boldı, jigitler. Ne gáp, ne gáp? Tayınsızlar ma? Go, go, frag. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Ne bar? Hoppa. Tak, aǵaylar, zvonok kelip atır. Aǵay, aǵay. Ne gáp, Instagram isledi ma? Baxtıńız ashılıp qaldı ma? Qáne kim bar? Go, go, Batır Joldasbaev. Kamaliddin, Qaraqalpaq, Kamaliddin, taǵı da kimler bar? Silvanus, Nexia 2 legenda, Ruval Ońǵarbaev, Ziko. Что там, красавчик, kim bar qáne? Ne basamız? Mınanday, mınanday qılayıq. Ne gáp, aǵayinler, amansızlar ma? Что там? Follow, follow almay, subscriber. This moment, create new game. Бля. Jaza bergen ya. Ber. Erangelǵa shıǵ. Boldı, Erangelǵa shıǵ, ne? Bar bol, bar bol. Jalal, ne gáp? Jigitler, ekran ústin basıp turıp, layk basıp jiberseńizler boladı, arqayın, ya. Ekran ústin basıp turıp, layk basıp keteyik. Double tap to your screen, you are easy liked. You're welcome. We are every day playing practice match for biggest tournament. You are easy join. At the moment, created new game. Follow, follow all my subscriber. Let's go. Ema, salıp qaldıńlar ma? Как он? От души, красавчик. Подписайтесь на канал. Сейчас мы играем практичный матч для большой турнир. Мы каждый день играем. Alǵa, alǵa. Jaqsı, Tipon, что там? Bársheńizge assalawma áleykum. Ne gáp, ne gáp? Let's go. Ema, házir jigit. Ótip kete berip pe? Follow, follow all my subscriber. Let's go. This moment created new game. Are you ready? Write YouTube chat. Follow, follow all my subscriber. Let's go. Double tap to your screen, you are easy like it. Go, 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 go. házir ashıladı, aǵayinler. Tayın turıń, tayın turıń, давайте. Házir matchqa ashıp kirip ketemiz. Nastroykalar, lobbimen kireyikshi, ház etip oynayıq qáne. Tayınsızlar ma? Так. Prako, prak, da. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Yoq eken da. Da, prak basayıq qáne bir. Turıp. 5900 bolamız házir. Eva. Házir jeke istoriyalarǵa salıp-salıp alayın, matchqa kirip ketemiz al. Boladı, qansha adam kirse de, qızıq emes. Thank you, thank you. Qutlı bolsın, 5900 boldıq, jigitler, 5900. 5900. Ne boladı? Jigitler, ashılıp atırıptı. Tayın turıń. Al, men usı jerdemen ǵoy. Так, jigitler, ashılıp aldıq ta. Házir jalǵap alayın ekinshi kameramdı qosıwǵa. Biziń strim jolı ashılıwı menen anday. Biziń strim jolımız basqalar menen ayrıqsha jeke. Sol ushın da waqıt aladı. Bas otırdı. Manaw. Region. Tak. Go ma? Go. Házir, jigitler, уже ashılıp atırıptı. Sizlerge jalǵap kórseteyin, ya, ózińizdiń aldılarıńızda. Qızıq bolmay qaladı. Alla, alla, alla. Что там, Instagram ne bolıp ketti? Túsinbey qaldım ǵoy. Ne, oń jaqta úsh tochkanı basıwǵa bola ma? Bası boldı ǵoy, Ziko. Jazıp qoyıpsań. Alaman dep oylayman negizi. Bári qarap basajaq, jigitler. Azǵantay kútiń. Подписаться baspaǵanlar basıp jiberiń, jege. Jege, jege, бля, в общем, maza joq ǵoy, ya, házir jege. Lobby alayın ba dedim. Utıs boldı. Kettik, jege, короче, просто lobbini oynayıq, lobby. Kettik pa? Waqıt jibergen bolmaydı. Basıp ketti, ema. Tak, jigitler, barlıǵı ashıldı. Endi jańa otırdım ornıma. Ema, uyqıladım, ózim uyqıladım. Чё там? Ya, pofig bar ǵoy. Bul kún ısıp ketti, maǵan pogoda qalay, túsinbey qaldım. Jigitler, maǵan lobby kerek. Lobby bar ma? Lobby ala almay qaldım, короче. Ema, lobby joq mende, jege. Здесь. Чё там, поддержка bar ma? Járdem beresizler ma? Tak. Oqımadıń ba? Yaq, yaq, ashıp berińizler, jigitler. Men sizlermen, jigitler. Kettik. Birewińiz bar ma? Kim bar? Nikińizdi aytıń. Bir kimde nik bar? В общем, nik bolǵanda kim ashıp beredi? Sóytip, sonı men qabıllayın, sóytip ashıp berińizler, birewińiz, jigitler. Kirse kirgen, a kirmese ózlerimiz, ózlerimiz oynay beremiz. Bolmasa strim óshiremiz. В общем, желание joq, jigitler. Maza joq edi búgin. Uyıqlamadım. Arqayın, ya. Legend 416 ma? Nikiń? Boldı, boldı, házir. Legend 416, давайте. Чё там? Ekinshi akkauntıńızdı aytıp jiberiń. Salam áleykum. Ya, men jaqtan kirip alam, arqayın. Ekinshi akkauntım. Kirip alam, kirip alam. Asha ber. Yaqshı ma? Aha. Tamam. Aha. Alo? Tak, jigitler, ashıldı. Qádimgi lobby. ID parol mında kórinip turıptı. Sizler kire beresizler. A tak, men de jayǵastım. ID di aytayın ba yadtan? A, yadtan emes, mınanday awızıma aytaman, qarań. 562 95 34. Kirińler, jigitler. Ema. Orın ash taǵı. Há, túsindi ǵoy, jege. Boldı, túsindi. Sas, красавчик. 562 95 34, jigitler, kiremiz qáne. Follow, follow all my subscriber. Let's go! We are playing every day practice match for biggest tournament. You are easy like it. Double tap to your screen. You are easy like it. Welcome. You are easy, join. This match, ID and passport. Send it this YouTube chat. Very easy find. Go, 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 go. Practice match. First match. Type Erangel. ID. 562 9534. Parol 1. Aybıy. Start. Jigitler, ushın kesh basladıq, sebebi maza joq bolsa hám toqtatıp qalayıqshı, usını oynayıqshı dep. Давайте, jigitler, túni menen bolsa hám basamız, ya. Alǵa, jigitler, alǵa. First match. Send it. ID and password. Let's go. Aha. ID bar jaqqa taslap atıp, jigitler, sizler kiresizler buǵan. 14 adam kirip boldı. Aybıy. Bunda. Tak, bunda уже 9 minut waqıt. 9 minut emes, 8 minut, bir minut, sekundlar. Waqıtlar. Enable. Jaqsı. Kettik, kettik, aǵaylar. You are easy join. Alǵa. Mına arqayın isteyik, bratan, sóylesip, mınaw istelmedi, yaki de bolmasa aqshańdı qaytarıp beremen. Sen qáte aytıp atırsań maǵlıwmatlardı, sol ǵoy. Men usı jerden postoyanno. Tak. Alǵa, jege, let's go! Send it, ID and passport. YouTube chat. You're welcome. Have you got a question? Write YouTube chat. We are look. Let's go, let's go. Follow. Last 4 minute. Úyiń aldında turmıs shıq, Roma. Atań bası saǵan. Sizler ne bilesiz? Yaman masqara tez júresizler ǵoy. E, ma, baslanıp ketipti ǵoy, jege, kettik al. ID beriń. ID turıp edi ǵoy jańa, berdim ǵoy. Let's go, let's go. All my subscriber, let's go. Tak. Bári zat jaqsı, ya? Biraq baslap jiberip durıs shıqqan eken, jigitler. Kim qay jaqqa túsedi, barlıǵın usı jerde kórip turamız. Ema. Чё там, чё там? Ekran ústin bas etip turıp, jigitler, layk basa alasızlar arqayın, ya. Tak. Kim qay jaqqa túsedi? Tak, bir waqıt ózinde kóremiz barlıǵın. Gravitas Team, Roli, Qarapayım bar eken. Ledik, Mexo, Vins, Mayk Marek, DD, Lemon deydi. Taza oyınshılar kelip qalǵan. Tak, taǵı da Wizard, Azatbek, Prime, Art, Vena, Legend, Ryzen. Tak, taǵı da Kako, Exe. Gravitas. Kanal aǵza bolıp otırayıq, jigitler. Tak. Qay jerde fayt boladı dep oylaysızlar? A, jaqsı. Fer, уже Mexonı qabıllap aldı ózine. Lemon. Time. Unenable boldı. Tak. Gravitas Team. Player. Hacker. Rotation this environment. Nightmare. O. Knock. Three player knock и Gravitas player hacker. Last player from Hacker from Teams Gravitas Nightmare. Well, this one. Oy. Save it. Damage player from Gravitas team. Ne? Qarapayım qara. Lady wins. Hacker. Double tap to your screen. You are easy like it. All my subscriber. You are welcome. Xosh kelipsizler. Lady. girls player from Karakalpakistan. Hacker. Attack it. Two team numbers 9. Wins. Wins. Mekhono. Last player, lady. Full minus. This fight winner team Gravitas. Nigidi, Artur, Luka, Vena. This match ended. New match created. Are you ready? Next match. All my subscribers. Yeah, numbers and Pele. Follow, follow. Не спот. Сука. Райс. Как обычно. Райс. We look one time three esport team. This moment, we look beautiful fight. Black Shark. Phoenix. Right. Right. Suprema. Look at the enemies team. Phoenix. Nice. This moment. Watching full esport players live from Gravitas team. Nomad. Attila. Oh shit. Last player from Nomad. Attila caption. All my subscribers, let's go. Follow, follow. Next time, new match created. You are easy join. Welcome. Esport Karakalpakistan. Edit. Run edit. Oh. Gravitas player. Edwin knock. Attila. Nege strim tınıq emes? Strim tınıq, jigitler. Al sizlerden ǵoy tınıq emes. Sizlerdiń internetińizge qarap, kachestvo ózi tuwrılanıp ketedi. Sizler kachestvonı sallay almaysızlar. Если kachestvo jaqsı bolıwın kútseńizler, как, bitta qarap otırıń, ózi tınıqlasadı. Yaki de bolmasa, kompyuterińiz bolsa, kompyuterden kóriń. Tak. Dım bolmasa, brauzerden kóriń, jeke. Kayrat. O. Sonsha kill. Rikti, Supreme. Вот так deydi ǵoy. Follow, follow all my subscribers. Okay. Attila. We are today 6000 subscriber goals. Knock. Full minus this time. Ragnar, best of the best player. Full alive this time. David, Ragnar. Yo'q. Yo'q, majike. Aybat. Nice. All my subscribers, have you got a question? Write YouTube chat. We are look and waiting few times. We are created next new match. You are easy join. We are every day playing practice match for biggest tournament. You're welcome. Follow, follow, let's go. Okay. Next esport player. Bucket team. Number 11. Oo. Atilla. Erangel. Давай, Erangel. Keyingi match qanday bolsın? Do you like Erangel? Or type Miramar? Miramar ma? Go, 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 go. Atilla. Nice. Well, look, this one time two esport team. Alexander, number 2. Well, look, ma. This time alive six team. Follow, follow all my subscribers. Сука, last player. The game. Как он? And Kuka. Kako vis Kuka. Nice. Бека. Kettik, kettik, alǵa, jigitler. Keyingi matchqa tayınlar bar ma? Ne basamız? Alǵa, alǵa. O. Mast. Jeke. Aziz. From PR Esports. Aybat. Last player. From team members, short. Aybat minus this time. Altın bolamız ǵoy deymen, e? Jege. Озі. Killer. Aziz. Donater. Озі. Я в шоке, короче, jege. Серьезно. Aziz, в общем, poleda ǵoy bular. Xor boldı. Gravitas King. Full. Follow, follow all my subscribers. Betka, Nare, Sultan, Ziko. Three teams alive. Waiting all my subscribers, this time created new game. You are easy join. Next map Miramar. Next, Beka, Kako, Gravitas, Team. Ziko, Beka, Nari. Ziko. Save it. Close. Jáne boladı, Yarbek. Ortpas yaq aldıńda. Neyse, Big Sultan, Nari, Beka, Kako. Betka. Big Sultan. Nari. Beka. Excellent. Kako. Ziko. Betka. Follow, follow. Are you ready? Next time, next match. You easy join. We are playing practice match for biggest tournament. We are every day playing. Betka. Jaqsı. Aziz. Follow, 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 follow. Let's go. Aziz knock at this time. Last player. Close. Kidze. Kidze eken ǵoy. Close shıqsın. Kidze. Waiting, Betka. Live system, this time. Three esport team. Kako. Beka, Kako. Al Qasasu hám de New Exli. Al Killer 10. On position number 1. We look next position. Al Killer Esports team and players. Position number 3, Gravitas Esports, Killer 4. Artur Hajibek. Beka, Kako, Sılman, Excel. Tak, mına men qalay? Jáne boladı ma? Boladı. Beka, Kako, Aqsaqal, Eksi, winner this match. Nomad, ne bolıp ketti? 8 kill. Atilla, qutırıp atsań ǵoy, ema, bratan. Birinshi orında. Kill boyınsha qutırıp atırman. Gravitas ta jaqsı oynadı, Rexi. Aprema, Kayrat. В общем, 13 kill. Jaqsı. Kef. Jaqsı. Tak, kórdik. Killlerdiń bárin. Beka, Kako, Aqsaqal, Eksi. Jaqsı. Oyın kórsetti, komandalıq oyın 10 kill. Atilla eń kóp kill boyınsha. Best killer. Best player. New Exe. New Exe. Ended kill. Eń aqırı killdi aldı, jigitler. Alǵa. Keyingi match Miramar kartası. Tayınbız ba? Bas jibereyik, qáne. Tak. Follow, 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 let's go. Match basayıq, jege, matchtı ashıp taslayıq. Alǵa. Bizdiń qayaqta? Legend. Чё там? Jaqsı bolǵan eken, shaqqan. Чё там, чё там, Legend, ne gáp? Kettik pa? Miramar oynaymız ba? Miramar oynayıq. Davay, ashıp bereyin be? Awa, ashıp berseń, júdá jaqsı bolar edi. Kettik pa? Aha, yaqshı. Waqıttı bileseń ǵoy, ya, waqıttı qoyaman ǵoy, waqıtqa qaraysań ǵoy, ya? Awa. Sol waqıttı qoysam, baslay bereseń ǵoy. Kettik qáne. Miramar kartası ǵoy. Tak, jigitler, usı matchlardı arqayın oynap alsa, sebebi bul publikte bolıp atırıptı. Al, tak. Sebebi, короче, biz lobby almadıq ǵoy, ya. Búgin almadıq tek. 595 69 71. Nege aytıp atırman? Sebebi sizler ushın ǵoy, jigitler. Tak, taǵı da. Erterek kirip alsańızlar, slotlarıńızǵa komandalarıńız ushın orınlardı alıp qoya alasızlar ǵoy. 595 69 71. Kettik, aǵayinler. Yaq, bar ǵoy, jege. Bizler búgingi ashıp berip atqan bala bar. Чё там, красавчик bala eken. Tez-tez ashadı. Bári zat túsinedi, bayqap júrgen bala eken. ID hámme jaqtan berdim, jigitler. Kiresizler tek. Go, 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 go. Follow, follow all my subscribers. Double tap to your screen, you are easy like it. Let's go. Follow all my subscribers. Go, go, GG. Follow, follow. Ema! You're welcome. Your subscribers. Brat, kodıń qanday? Kodın jiberdim ǵoy. Look, YouTube chat, you are easy find. Frag second match, type Miramar, ID and password, send it. This YouTube chat, you are easy find and easy join it. Let's go! Soul, no, name my Pandora. A, qabıllayman, qabıllayman. Nege qabıllamayman? И так ta qabıllap atırman ǵoy. Davay jiber. Qatıradı ekenseń, bratan. Yeah, this time joined it. Woo, 70 esport player joined it this time. You're welcome. Are you joined? Follow, follow. We have every day playing practice match for biggest tournament. Are you joining this match? Deadshot, kúte tur, ya, Deadshot. Tak. Ya, что-то kirip alayın. Ekinshi kameramnan. Lobbige qan aqıp turadı. Brat, mende jawap eken ǵoy, ne zat jawap? Biraq ekinshi match, ID, parol usı YouTube chatta jazılǵan. Al, kire beresizler. Oy, bála. Deadshot, tam baslama dedim ǵoy, ema. Tapsırmayman saǵan bar ǵoy, bile, adam emes ekenseń bar ǵoy. ID bar ma? ID baslanıp ketti, jigitler. Kettik qáne. Let's go! Follow, follow. This time we are 6000 subscribers goal. Wa aleykum assalam. Чё там, Ǵafur, ne gáp? Qalay, aman ba? Boldı, boldı, qanday kerek? Bay-bay. Qaraqalpaq, Skorpion, Mafiya. Oshın, Qareken, Ózbeksila, Baron, Drakula. Taǵı da IX. IX 100 bolıptı ǵoy, ya. Legend, Ekvator, Jeke, Artur, Gravitas, Soqpaq, taǵı da. Topak, Erlan, Diko, PG men Gravitas. Ekewi bir komanda bolǵan. Taǵı da Beka, Exle, Erko, Kako bir komanda. Kayrat, Sultan, Sapreme, yaqshı. Okes, Karampak, Monster, Ramo. Sa, Ladiya. Kórseti, Lakiman, Mexo, Hellboy. Taǵı da Trayan Smit, Rusiya, Erko, Qural, Jetker, Kombo, Miron, Aydos, Saul, Koordinator, Agnar, Hihi, Vena, Star komandası da oyında, KF oyında, Kings Power oyında, Viras, Seza. Sezan ózime sheno. Atila, Znatin, Pumba, Extrashken, Marek, Gravitas. В общем, joined full 25, yeah. Sports players. And joined your sports. Так. Brat, ekvator kórip jiberse. Kim o ekvator? Russkiy sóyle, sonda orıslardı kóredi. A, davay, davay. Orısshadan qatıram, brat, jege. Az, qaytıp baslasań men orıssha. Так. Где хорошая игра, хороший файт. Хороший файт. Файты. Gravitas Esports. Выживает в радио. Где Артур Легат? Bek Sultan! E, ma, mına pistoletpen qashıp baratır ǵoy, atıp ema. A, Bek Sultan. Хорошая игра. Last игрок, кем? Ajeke. Kóremiz házir barlıǵın. Описание есть, телеграм-канал. Войти. Ты видишь, много новостей на канале есть каждый день. Эксле. Контролировать. Рядом. Бека, Зако, Ярко, Эксле, Бека. И Хахарике. Этот игрок Одинокий Волк. Подписывайтесь на канал. Мы играем каждый день практичный матч для большой турнир. Вена. Этот Стар. Канайкимаре. Узбек сила. Давай. Наблюдаем. Сила. Противник команды. Сейчас живёт рядом три игрока. А, узбек сила одинокий. Да, давай атакуй. Сейчас хорошая позиция у тебя есть. Узбек сила. Сейчас использовать транспорт. Каракалпак. Иксила. Aha. Oy, nok. Есть, да, барон. Успеешь? Дракула. Ой, хороший зажим. Дракула. Барон. Qoy, ótinish, angliyzsha sóyley bereyik, jeke. All my subscriber, let's go, follow. Барон. Мафия, Скорпион, опа. Барон нок. Дракула, last player from Vietnamers. Duo. Follow, follow all my subscribers. We goes today 6000 subscribers. Хороший. Bump etip turdı ǵoy, jege. Где хороший fight? Where? Beautiful fight. This match. Next fight. Кар, донатер. Наверх вот три точка есть, и потом нажимай лайк и подписывайтесь на канал. Go, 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 go. Брат, Ekvadordı kórip jiberseń. Давай. Kóreyin. Advokat. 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 Enemies team. Бля, уже нормально подписчик jıynap taslaydı. Men ekinshi kameramdı qura almay qaldım. Biz Raven, Ájel, Qalpaq. Raven. Jigitler, ekran ústin basıp turıń, ya bolmasa joqarıda oń jaqta úsh tochka bar, sonı basıp layk basıp jibereyik, jigitler. Esittik pa? I am Ádilbek. Бля, atın oqıy almayappan bar ǵoy, точно. Так. Bravo. DBS. Winner and pilot. Bravo. Begin it this time. Last player. No, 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 no. Teammate have. Okay. This time, last player. Number 21, yes. King's Power win it this time. Cowboy. Tak, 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 tak. Bomba. Follow, follow all my subscribers. We are playing practice match for biggest tournament. We are every day playing. Are you ready next match? You are easy join. Attila. Nice. Что за бля? Attila, jeti kill. Братан! Qattı ketip baratsıń. Full alive this time. Karakalpak. Alright. This player from Kings, yeah, Kings Power. Arrest begins. Baqırayıq. Ájel aǵa. O. Ne, free, enemies team. Live. Bravo. Seven kills this time. Qalpaq. Ǵayrat. Tak. Onı aytpadıń ǵoy, shaqırmadıń hám deydi. Qatıradı ekensizler, men hár qaysısın shaqırıp júrmen be? Sarvarbek Tóleev, Qaraqalpaq sila, da, Qaraqalpaq sila. Follow, follow, all my subscribers. We are today 6000 subscribers club. Donate this time Energy Gaming. Follow, follow. Подписывайтесь на канал, arkadaşlar. Madness. Namaste, namaste. Scarpia. Imperator. Bári kárek, áytewir, ya. Qaraqalpaǵım, давай, Sarvarbek Tóliev, от души. Красавчиксizler ǵoy. Follow, follow. Beruniydan salom, salom. Что там? Salamatсыздар ма? Ramu! Mına jerine qap-qarańǵı. Fully live, 12. Number 12 eSport. Kan Aydos. Gazaboy. O, minus. Ragi, Ragi, on. Six, what's this time? Crazy. Ладно, давай, basqasına raxmet, Farhad Aliyev. Banes. Oh. This team from Kazakhstan. Alo, Jalal. Nima? Crazy, market. Madness. Crazy. Almatbek. Follow, follow. All my best subscribers. Let's go. O! Nice. Shpań ata qaldı. Bul Rayzer. Atı solay. Are you ready next match, playing with me? Practice match for biggest tournament. Next match, type Erangel. Next match. Qaraqalpaq, Knocked, bul Rayzer. Jaqsı, mashina qattı shesh. Madness. Fuck. Two players, one time grenade. Tak, ves. Madness, mana, Madness minus, ema. Alatın shıǵar dep. Alba. Забой. Хакер. Хакер. Qalpaq. Very nice. Region. Так, Kaza region. Uwa. O, minus. Atila. Okey. Easy boy. This time, five esport team alive. Pumba. Pumba. from Nomad eSport. Kazakhstan's player. Okay. Kazaboy. Oy, qaraqalpaq. Star komanda, в общем, Star, Nomadtıń ájeli bolıp tur ǵoy, qaraqalpaq. A, mınaw basqa qaraqalpaq, ya? Qaraqalpaq. Da, taǵı boladı. Ama, tayınsızlar ma? Gravitas. Qaraqalpaq. Hellboy! Hellboy. Killboy bolıw kerek edi ǵoy da, negizinde. Ya, solay. Ну, bilmeymiz. 1 vs 1. This time. Who winner? Atınan amp etip turadı eken, artınan atıp tur. Qalay Hellboy, e? Qaramayman sonda hesh. Ema. Qalpaq. Yaqshı, bratan, Sarvarbek Tájiyev, toqtamaymız, alǵa basamız. Biraq qaraqalpaq, в общем, sonı ózbekshe jazsań durıslap jaz, bratan. Qora, endi qara degendiki qora boladı, durıs pa? Qalpaq degende qalpoq boladı. Qolpaq emes, bratan. Sonı durıslap jazayıq. Ema, suw bolıp ketedi bári. Ózbekshe biletin shıǵarsızlar, jigitler. Ózbekshe bilseńizler hám durıslap jazıńızshı. Именно maǵan jaqpaydı. Давай. Hoppa. Давайте qaraqalpaqta oynaymız. Follow, follow. All new for my subscribers. Hellboy, we need this match. Miramar. Are you ready? Join next match. This moment created. Lucky man, lady, Meho, Hellboy. Hellboy. One kill. Bir kill menen chempion, ema. Mafiya, qaraqalpaq, Skat, в общем, toǵız kill menen top eki. The Boy, Hacker, Legion, Legion. В общем, 11 kill, top úsh. Kings Power, 20 kill, top tórt. Nadin, Next, Fresh, Puma, Attila. 11 kill, top bes, Star. Toǵız kill, top altı. Hám bes, Qaraqalpaq Master. Top jeti, Almatbek Crazy, nol kill, top segiz, Anaydos, Saul, No, Kar, Donater, Miron. Altı kill, top toǵız. Arsaqajiyev, Energy Gaming, Anvar, First Gaming. Nol kill, top 10. Qalǵanların kórip turmız. Lucky-Man, Lady, Mefo. В общем, qarapayım Parikin deymiz ba? Bizde qızlar da bar eken. Короче, Hellboydıń aqırǵı bir kill esabına. Usı kill hám oyın dawamında kill eken. Top bir. Qaraqalpaq eń kóp kill oyınshı. Best killer this match. Raven. Best player this match. Da, Raven jaqsı jerlerde killlerdi ámelge asırdı. Sonıń jaqsı oyınshı. Hellboy eń aqırǵı killdi komandasına kerekli killdi alıp bere aldı. Kettik. Tak, men mına jaqtan skrinshot taslap bereyin. Are you ready? New match created this time. Tak. Ózbekpen, biraq qaraqalpaqta yashayman, Beruniyda. Bilemen, bratan. Beruniydiń bári ózbek ǵoy. Qaraqalpaq degen sózdi durıslap jaz degenim ǵoy. Hesh qanday nem joq. Al, biz she, Beruniyde meniń joralarım bar. Чёткий Beruniydiń xalqı. Go, go. Ya. Jazıp jege. Gaz, gaz, jigi ashılıp atırıptı. Azǵantay kútemiz, ya. Mına waqıt просто qoyılıp ketken ǵoy. Az, 1 minut, jigi. Сразу matchqa kirip ketemiz. Так, jigitler, уже Erangel kartası ashıladı. Tayınsızlar ma? Tak. Azǵantay qaldı. В общем, tayarlap alayıq. Ekinshi kartanı. Usı jerde otırǵanlar podpiska bolsaq, basıp ketti bári. От души ǵoy, bári красавчик ǵoy. Jege. Erangel kartası onda, ya? Biziń legend qayda? Qaramaydı eken, biraq legend. Ne, túsindirip aytıp kerek, ana, túsinetin shıǵar. Ne gáp, legend? O, ayta ber. Ashıp bere alasıń ba, taǵı bir karta? Erangel ǵoy. No, baslap atqan gezde qara, biraq men eki kameramda, eki akkauntta otırıppan ana jerde. Aha. Sen baslap jiberipsiń, jańa ekinshisin kirmey qaldı. He, yaqshı. Tez ǵoy. Biraq waqtında baslap atırsıń, raxmet, красавчик. Go, go. Oynat, balalar. Oynayjaqpan ǵoy. Oynap atırmız ǵoy. Ne áńgime, ne áńgime. Kettik, aǵaylar. В общем, altın bolamız házir. Erangel kartası. E, nege kirmeydi mınaw? E, jege, ket, kiriń qáne. 627 38 64. Ket. 00:44te baslanadı. В общем, waqıttı taslayıq. Jigitler, в общем, 627 38 64. 627 38 64. 627 38 64. Так. Tórt, neshe? ID Pro tasladım. Send it this match ID and password. You are easy look and easy find and easy join. You are welcome. Third match. It's today. Go, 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 go. 627 38 64. Tuwrı ma? Tuwrı tasladıq pa? Sálem, Hamza Xalmuratov, sálem. Xosh kelipseń, bratan. Hamza Xalmuratov. Follow, follow all my subscribers. Let's go. Dursa qabıllas, brat. Qabıllayman, nege qabıllamayman? Qabıllamaydı ekenmen. Alǵa. Merton haqqında tanıs Aysulıw Orınbaeva. Klannıń qızı ǵoy. Sen kimsiń? Go, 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 go! Tak. Так, jigitler, kireyik qáne. Tez, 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 tez. Уже 4 minut waqıt qaldı ma? 44-ten baslap. Brat, IDińizdi bere alasız ba? Brat, IDińizdi bere alasız ba? Bere alaman. Men прям ájekem Aysulıw Orınbayǵa. A? Nege Aysulıw Orınbaeva dep otırsıń? ID parol berdim ǵoy, jeke. Telegram kanalǵa da taslap qoyıppan, Telegram kanalda bar bolsańızlar. Если Telegram kanalda joq bolsańızlar, описаниeden ótesizler, jigitler. Описаниeden ótiwge boladı. Al, YouTube'taǵı, qanday, chattaǵı, bári Telegram ssılkaǵa kire almaysızlar. Mine, ID parol berip attım chatta, qarań. Go, go, go. Kórsetip jiber. Kórsetip turıptı ǵoy, jegem, men kórsetip qoyıppan ǵoy. Tur ǵoy mında joqarıda. Качествонı úlkeytiw kerek onıń ushın. Ol ózińizden. 4 minut waqıt bar tolıǵı menen, jigitler. Так, waqıtlar уже 44 pa? 1 minut qaldı, jigitler. Бля, mınaw atı kim, блядь? Joq bolsa ananı yaptı kirdik. Ya, серьёзно, на матчqa kirmey qalam házir. Shesheńdi ǵana. Joq qıl, kim? 416, legend. Qansha waqıt qaldı? Waqıt boldı ǵoy, бля, 1 minut qaldı, jege. Pańdı ǵana, haram. Kirip alayın endi. Legend, kirip alayın. Qarap tur. Tak, jigitler, házir kirip alayın. Matchqa kirip ketemiz birgelikte. Ekinshi kameram kirip alsın. Match sulıw ótedi sol gezde. Durıs emes pa? Házir men kirip alamın. 1 minut qaldı. Baslama, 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 sabır, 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 sabır. Tak, áyne. 627. Bля, baslap jiberdi ǵoy. Parol qanday? Ya, chumo ma? E, qoya qoysa, tıgıdık. Ya, konkretno shıǵıp ketsem be eken, ema, jege. E, chumo ketsem bar ǵoy, bilema, bir waqtında deydi. E, kirip alayın, sen ayttım ǵoy saǵan, Legend. E, kúydire beresiń. Tıńlamay hesh qaysısınıń gápin, бля. Óytip ashqansha, ashpa, shıshın, jolamashı meniń qasıma. Yaqshı ma? Qanday-qanday adamsıń, ema? Siz kayftı buzdıń, eki oyınnan beri bar ǵoy. Sen aqıl jolap atırsıń, qasıma túsinbeydim, ma? Ya strim qaramaytın bolsań, блядь. Baslama dep atırman ǵoy, ema. Salam, salam. Jarǵanmurat. Shaqırılıp ótken abonent. Salam. Salam. Jaqsı. Báreke. Jaqsı. Что там, ne gáp? Qáleysiz? Jaqsı. Super box. Tamam, salam aleykum, jigitler, barshege. Alıp qoyamız. O, super, вот, лак. Okey. Toksik. Ya, right. Ya. Nice. Toksik. Low HP. Follow, follow. For my best subscribers. This match, practice match for biggest tournament. Háreket, MOP, Sherzat, Aybat. Так, ладно. Яра. Сад. Follow, follow. Это какой-то регион. Хакер. Всем нравитесь. Так. Barsızlar ma, aǵayinler? Добро. Birge úsh qaldı. Follow, follow all my best subscribers. This match ended this time. Imperator, Archie, Mades, Makesha. Ushın 22 kill. Házirgi waqıtta hám de Forst komandasınıń top eki. Rayzan Qorqaq rejimlerge tórt kill, top úsh. Bonzo, Atilla, Ghost, Pumba. Pumba kill. Gravitas, no kill. В общем, ekinshi kamera kirmegenge желание qashıp ketti. Так, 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 так. Так. Идёт. Что там, jeke qayttan bola ma, bilmeymen. В общем, uyıqlap qoyayıq. Bir boldı saat. Erteń erterek baslayıqshı. Búgin erterek uyıqlayıq. В общем, búgin 100 podpischik jıynap aldıq. Ну, нормально. Ya? Qansha? Qansha mıń podpischik bar bolsa hám adamlardıń onday podpischik jıynalıp atırǵan joq. Házirshe uyıqlaymız, jigitler. Bárińizge xosh, xosh saw bolıń. Erteńge kóriskenshe. 4987 ma? 13 podpischik jıynasaq, уже erteń anıq ǵoy. Búgin mına jerde jıynalmadı. 3 saat 23 minutta. Erteńge kóriskenshe, jigitler. Пока.